Kon kon bo ta bisa nomber aki? Pasobra hopi hende ta bisa fout. Quick quick credits. Q credits. Si, asina bo ta bisa? Si, Q credits. Q credits. Kon? Q credits. Credits. Asina, sigur sigur sigur? 100% ruman. No, mi konosé nan. Credits. Credits. Ah, bo a bisa e bon si. Ya, nos ta ei. Nos ta e ta credits. Ando ami henter ora yama Q credits. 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 Prome na yami ta den mi Q-credits, pero awor ta credits, si. Q-credits. Den serio? Aha. Q-credits. Bo ta fout. Ma tin bo un nan curso riba dje tambe. Sa riba dje ma bay nan curso, sa mi sa koki. Señor sa kiko nan ta hasi? No. No, niun idea. No. No, niun idea. Osea, mi a yega scucha berdad, pero si abo splica mi awor kiko ta, mi por a hesa kiko ta. Si, duna credito na instancianan chikito. E ta un compania cu ta Fia plaka pa negoshi. Tin un luga ku bo por nan ta finansiá bo negoshi òf. Nan por duna bo lening segun mi. Segun mi nan ta yuda bo si bo ke kuminsá bo business. Eso ah, hopi bon. Kon ta bisa nan no ta kriminal manera este bankonan si? Nan ta un tiki mas suabe o nan ta. Oh, bo sa kuantu kompania nan a yega finansiá? Esei si, mi no tin idea. Mi ta kere mester basta si. Así, así bo perdi. I bo no sa den ki tempo nan a kuminsá tampoko. Fe di covid mi mi tene ku el a lanta sinku aña pasá. Mi keda un tres kuatro aña na e tin mi sa. Fin kabes mi sa. Bo ta 2010, 2018 bai ariba no? Job creation, ta duna hopi hende trabou. Sowieso e chikitonan ta hunga nan ròl importante. Nos tin hopi hopi klientenan ku ta keda ripití, asta turistanan ta bin serka nos i mi ta kere ku esei ta yuda pa e ekonomia tambe. E ta yuda innovation i competition. Na mi sita e ta hopi importante pa e involucra or target e local market tambe, ke men e clientenan local. Well, small businesses ta mester ta hopi innovative, dus esei ta loke ta pone nos economia keda develop mas. Nos ta bin ku konseptonan nobo, konseptonan diferente. Mi a siña un tiki di tur kos. Pero mi mes mester a siña tur kos, hasi bestelling, e bukinan. E no ta stop na accounting, na finance, na sales. Mi mester basa pasenshi pa ta un small business owner. No give up, hopi disiplina y basicamente kere hopi di bo mes y no worry loke otro hende bisa bo. Nan hasi aña, bo tin un mensahe pa nan? Feliz aniversario, anto ya nan por financia mi team Caiman pa mas aña di internacional. Well, all the best, ku nan sigui ke bon trabou. Masha danki semper pa e sosten ku semper boso keda yuda small businesses either den any courses of in financing. Pabien y hopi aña mas.